croeso i haglediad rhif 50! Yn eich clustiau chi ar y noswaith yma, Bryn! Helo! Ac ar ei Mac Mini newydd sbonsgleiniog, Iestyn! Ydy, mae fel... Iestyn yn dechrau really hapus. Ydy, mae hefyd yn edrych fel design dude yn San Francisco, so just yn gweithio'n like, downtown Oakland, California, yn creu'r app diweddara sydd yn mynd i cymryd dros yn brains. Mae'n gitar case, ti'n hefyd. What a hipster. It's all here. Sgyn fo'm het, ond, so, dwi'n peak hipster. Na, Dwi'n gwybod mae hetio a barfau allan fan ysdi. So ti mwy hipster os gen ti ddim het. Gewydd e, Bryn. Mae rhaid i ti ddysgu di hipster etiquette, Bryn, cyn i ti fynd i Efrog Newydd. New York, baby! Ie, so mae Bryn off rwan, da ni'n bachu fo cyn iddo fo fynd ar ei transatlantic flight. Beth ydy dy ddisgwyliadau di? Bob math o bethau. Streets paved with gold. Bod na ryw ffilm newydd yn cael ei recordio ar bob un gornal. Bod o fe just fel Hamilton. Ie, cael te efo Steve Rogers, a wedyn cael beer efo Tony Stark. Job done. Yr unig peth dwi eisiau bod in the room where it happens. What a segue. Yndan, mae'r rhifin yma yn rhifin sydd yn mynd i fod ychydig yn wahanol. Right. Dyn ni am y tro cynta yn ein hanes sawl blwyddyn? 10 mlynedd? Sure, yeah, why not? 60. Yeah. Beth tebyg. Actually, yn mynd i gael schedule din. Mae'n mynd i fod fel frickin' drwm bodran mewn pub weird gwyddelig yma. Da ni'n mynd i fod yn siarad am Facebook, dim Iseldireg, Icelandic. Llwyth o bethau wedi dod allan America am Uber a defnyddio Fitbit mewn cwrt. Mae'n gyffroes iawn a mae gyd yn mynd hitio'ch clustiau chi yn syth. Ond, yn draddodiadol, fel mae cychwyn pob haglediad, da ni'n mynd i fod yn siarad am y biars! Yeah. So, hyn yma. Llundain, beth yw'r biars? Goose 312 Urban Wheat Ale. Hwna'n swnio'n hipster mewn tin. Oh, God. Oh my God. A mae efo bar fi fatio. A mae gen efo fucking gluten yn efo, Iestyn. Yes, clem lle mae o. Ond... Ie, o America mae o, bod chi'n neud y Brydain. So. Ooh. O, nice, it'll do. O'n o'r dylib. O'n o'r dylib. Wheaty. Yes. Sut mae Cynarfon ar yr ochr biars. Da ni wedi mynd i'r Alban heddiw ac yn yfed Haig Clubman, sef yr un, David Beckham yn endorsio ar hysbys tedledi. Di hwnna'n chwisgi? Mae o'n hynod yn neis. Oedd ei dod lawr rhywsyd o 25 pint i 15 pint yn Morrison's. Ka-ching! Sori, iechyd da, eisiau draw i. Ie, wel, drwb di noddi ni, so... Na, ond... Unrhyw bryd, neu stori yn bala, lle de arbennig arall i gael eich cwrws, ysys ar oed isio, da ni'n hapus iawn i werthu nenaid, hollol ffain efo hynna. Yng Nghaerdydd, am unwaith, choice biars. Choice biars? Right, choice biars, mae un o'n nhw'n dod o Lidl, ond mae o fel, dwi wedi cael look bach yn ddrwg hefo own brand craft ales Lidl. Oedd i ginger beer nhw, basically, yn pop sinsir efo shot o rhywbeth yn efo. Dwi ddim hyd yn oed yn jocian. Ond mae hwn yn Ruby Rooster, Ruby Ale, ydy'r dewis cyntaf, neu, yr un dwi yn mynd i fynd am, Petrus, Dwbel Brwyn, Belgian, made from the sweat of mynaich. 6.5%. Oes unrhyw un arall yn cytuno bod buzz cwrw Belgaidd yn wahanol i buzz cwrw arferol. Dwi'n cytuno'n llwyr. Felly,
Wytioch? Amdani, Sioned, get your buzz on. O, ie. Gei di boostio hwnna yn yr edit, Iest. We'll fix it in Arbennig. post. So, mae'r amserlen dyn yn cael ei chadw ati. Da ni yn cychwyn rwan hefo F8. Na, nid fideo 8, bod nhw yn quality publication arall, dylech chi fod yn gwrando arnyn nhw. F8 ydy cynhadledd Facebook. Llwyth o beth ydy dod allan o hwn. Yes, ti wedi bod yn atgoffa ni amdan ardal ffrindiau, virtual, Facebook, rhydd ffrindiau. Mae nhw'n dod o rhywbeth newydd allan bob blwyddyn sydd... Mae nhw'n gobeithio sydd mynd i ddal ymlaen, dydy fatha... Dwi'n meddwl na blwyddyn dwytha nath nhw dod â bots i fewn i Messenger. Blwyddyn cynt, neu hyd yn oed 2 flynedd cyn hynna, nath nhw lawnsio Facebook Launcher ar gyfer Android. Nath neb mynd i fyny'n defnyddio, ag... Be arall maen nhw wedi gwneud? Maen nhw wedi gwneud mwy o instant articles, sydd ar y ffordd allan, So, instant articles i fod yn ateb yr busnes ma bod newyddion yn mynd ar goll o fewn algorithms Facebook. Ia, a bod o'n cael ei fformatio'n arbennig ar gyfer y profiad y fewn gwefan, y fewn yr device mobile. So ti'n edrych ar y ffôn. Mae'n wir gwylltio fi oherwydd dwi'n defnyddio, mi o'n i'n defnyddio Instapaper i ddarllen stwff wedyn, ac dwi rwan defnyddio Pocket, yn byr oherwydd fod mae Pocket ar gael ar fy Kobo hefyd, so dwi'n gallu darllen o erthyglan fyna. Ond pam ti'n clicio ar clicio ar unrhyw link yn Facebook, ti'n stuck yn Facebook, os na fod dydyn nhw'n defnyddio y share sheets iawn i chdi gallu rhannu fo efo applications eraill. Ti'n mond yn gallu neidio allan i Safari a wedyn rhannu fo i ddarllen wedyn. Mae Facebook, mae yna read it later button yna fo, ond ar gyfer aros o fewn yn Facebook i ddarllen o wedyn di hwnnw. So be oedd yr ardal virtual ma maen nhw wedi rhyddhau rwan? Mae hwnna i gadw chdi'n gaeth hyd yn oed eto, dydi? Dwi'n yn gwybod os nath chi weld, mae'n un o'r late shows American ma, sy'n cymryd y pi allan o'n fo'n barod. Basically, bedio, ti'n reid the Gear 360 neu beth yw'r un nath Facebook brynu? Oculus Rift. Oculus, efo hwnnw. Lle ti'n reid hwnnw ymlaen, ac ti'n gallu creu fatha Nintendo, ti'n gallu creu Mi, ond efo Facebook ti'n gallu creu your own face, sydd yn flat, ac yn... A wedyn, so, yn y byd virtual ma, ti'n gallu galw dy ffrind i fyny, a wedyn maen nhw'n popio fyny mewn 3D space, ac ti'n gallu reid unrhyw beth fatha dy gefndir. Fatha, mae Mi Tomo ar y funud ydy, a mae hwnnw ti'n gallu addurno dy dy fo papur wal a stwff o mwydra fel la. Mae hwnnw'n gyd efo Oculus Rift sydd... Faint ydi Oculus? 700 quid? Wow. 700 quid i fynd y ti nôl i Second Life. So, oedden nhw'n gwneud esiampl lle oedden nhw'n gallu dangos, be am i ni fynd ar yn gwyliau i fyma, a wedyn mae'n newid i drone shot o hedfan dros yr Amazon. A wedyn, so maen nhw'n eista rhwng bwr ma'n hedfan dros yr Amazon. And, yeah, this looks good. Ac wedyn mae'n pop-up yn dweud, mae'n ffrind i'n ffonio, wedyn gorau mynd, a wedyn mae'n surprise birthday party, a wedyn maen nhw'n dweud het smalio ar y pen smalio, a cacan smalio. Waw! Ac, oedd bob tro oedd yn dod i fi, oedd fi'n mhenni, Second Life ond VR, ac dwi'n gweld o byth, os na fod hwn ydi version 1.0 o'r Matrix. Sy'n ni'n mynd syni, dwi wastad yn teimlo ar y haglediad, dwi'n goffa bod y llais o fel yr Luddite yna oedd yn deud bod yr printing presses yn mynd i golygu diwedd y byd. Mi just fel, my god! Achos, un o'r pethau arall ddoth allan o F8 Fate, dwi ddim yn mynd i ddeud F8, cos mae hynna dros i bobl, oedd
goblygiadau masif Facebook Live ar ffaith bod Facebook ddim actually yn gwynebu fyny am y ffaith bod nhw'n lledwr mor bwerus rwan. Mae hwnna dyn o'r pethau pwysig ydy'r syniad o'n ydy, os wyt ti'n dod i fewn... So, yr argument gyn Twitter, Facebook a Google falle ydy'r ffaith na platform ydyn nhw. Just platform dyn ni, Ie. Ond y peth ydy, mae yna gyfrifoldeb yn roed yr tools yn dwylo pobl a mae'r rhaid i nhw fod yn ofalus chos beth os ti'n galluogi pobl darlledu'n fyw then ti'n gorau meddwl beth sy'n gallu digwydd a mae'r pethau yma wedi digwydd yn do mae'r consequences wedi digwydd mae llofruddiaethau trais mae hyn i gyd wedi a dydy yr algorithms, dydy i bots nhw o fewn y wefan ddim yn pigo fyny ar y stwff yma. Maen nhw'n mynd allan, a maen nhw'n aros yna, oedd llofruddiaeth ofnadwy yn Thailand, a dwi'n really sorry, dwi'n mynd i rhoi trigger warning allan i bobl, achos mae yn upsetting. So skipiwch mai nhw hanner munud. O tad wedi lledd i ferch fach blwydd oed, ac yna i hunan, a'i ddarlledu fo, ac oedd o fyny na am 4 awr yr hugen. Ac oedd wedi cael 40,000 o ymweliadau. 40,000 o views ar hwnnw. A mae stwff fel na. A ti ddim... Rwy'n peth yma Twitter yn neud hefo fel abuse ar Twitter. Dyn nhw ddim jyst yn gallu deud o platform dyn ni. A sort of trio ychydig bech i wneud o. Dydy o just ddim digon da. Mae'n mynd yn ôl i be oedd Leighton Andrews yn sôn amdan yn hacio'r iaith. O'na angen bod atabolrwydd yn yr algorithms. A mae'r cwestiwn ydy sut fydda ni fel dynyddwyr nhw fel yr pobl sydd yn gyfrifol am y platform dangos a bod yn cael atabolrwydd amdan be mae'r algorithms yn neud, sut mae'r fideos yma'n dod i'r gwyneb a sut maen nhw'n gallu neud y siŵr bod platforms yma ddim yn cael i ddefnyddio rhywbeth mor ffiaidd. Sut wyt ti yn sgrinio rhywbeth fel na? Fedri di ddim na dri. Dyna beth sy'n mor fawrchus. O sicr yn anodd. Mae hwn fel yn sgwrs ni tro diwetha amdan unwaith eto, dwi'n ymddiheir am pethau upsetting amdan ffaith bod ymwysodiadau terfysgol yn defnyddio ceir. Dwi ti ddim yn gallu siwio Mazda am y ffordd mae bobl yn defnyddio eu ceir nhw. Ond eto, di hwnna ddim yn esgus i rhywbeth mor bwerus a Facebook. Beth ydy, dwi'n meddwl, da ni'n dal yn yr sefyllfa lle da ni rhwng yr hen fyd a'r byd newydd, a da ni'n quite yn sicr. Da ni'n trio roed yr reol ar hen fyd a'r byd newydd. A really, da ni'n eich trio meddwl am rhywbeth ffordd hollol newydd o'n eid o. Mae'r gymaint o data allan yna. Mae'r rhaid i ni eich wan roed yr amser i trio gweithio allan ffordd programmatic o gweithio allan beth sy'n mynd ymlaen yn y cynnwys. Un o'r beirniadaethau am y gynhadledd F8 oedd y ffaith bod nhw'n ofnadwy o dde fel unrhyw fusnes o chwyddo fyny'r syniad ma o drwchwch ar y dyfodol happy shiny bobl yn mynd ar Amazon, penbwyd hapus crap ma. Yn hytrach na, dyma di'r camau da ni'n cymryd i delio hefo abuse, dyma di'r camau da ni'n cymryd i delio hefo misuse o'n platform ni. A bod na ddim ymwybyddiaeth o hwnna. Mae nhw angen neud yn sicr bod y platform yn rhywbeth sydd yn deiniadol i dynnyddwyr dod i fewn a dynyddio fo. Wel, hysbysebwyr ydy o'n dweud, ti'n ma? Chydwylon ni wan, mae'r syniad bod hysbysebwyr yn gallu symud o rwth platforms a mynd yn effeithio i yr arian sgyn nhw'n yn y diwedd. Mi welon ni Bill O'Reilly cael ei sacio yn America. Oedd Cwyn wedi bod yn darfod esbonyddodd, ond mae'r advertisers hysbysebwyr symud o'na. A dyn maen nhw'n dweud, oce, da ni'n colli arian wan, reit, da ni'n neud rhywbeth amdano fo wan. So dyna di'r ffordd o fynd at wraidd hwn falle di, y ffordd fydd Facebook cymryd o ddifri di os ydi hysbysebwyr yn cymryd o ddifri ag ar hyn o bryd. Wel ia, sicr, chos beth os ti'n brand mawr, ti'n misio really meddwl bod y fideo ffiaidd yla yn dod wrth ymweld dy hysbyseb am dy beth di'n agos. Na, mae'r broblem ma'n codi ar Periscope, YouTube, a does na neb wedi dod â ateb iddo fo. Boys,
dyn ni wedi gwneud yn dda yma. Os allwn ni cario maen siarad am 15 eiliad arall, gwch chi glywed y larwm sydd yn deud. Mae gennau Facebook fatigue. Fucking nonsense. Bydd diwad ar yn ei gyd. Os na, fod y spectacles na ti'n gwisgo ar y funud efo screens ar nhw, a ti'n gallu gweld ni a gweld. Dyna ni Facebook over. Dim mwy o Facebook, kids. Timer, done. Ei, mae hwnna dy gweithio yn dde. Boys bech, mae'n drefn yma. Dyn ni rwan yn symud ymlaen, dim mwy o Facebook, ond gwch chi secret chat arall am Facebook ar ôl i ni orffen siarad yma beth y difrifol. Yes, wyt ti wedi dod yn sylw ni ethgol ffantastig o Wlad yr Ia. Ia. Ia? Beth sy'n digwydd yng Wlad yr Ia? Angan, rhaid i just popio fyny fi gael gofio dwi'n gwybod be mam dan, ond be ydi o ydi fod nhw astudiaeth wedi cael ei wneud trwy Ewrop a mae rwy'n di sgwennu erthigol mae... Associated Press, ydy, mae'n un da fan hyn. Yndi, mae wedi cael ei sgwennu'n dda amdan... Ydi Iceland yn Gymraeg? Gladyrio? Na, Iceland roedd di... Netherlands? Ie. Gladyrio? Mae'r iaith yma roedd ydi. Ie. Dwi'n pwynt, beth yw pwynt dysgu? Island. So, yr erthigol yma amdan Island yn dweud yr un peth ar yw erthigol oedd ar y BBC tipyn bach yn ôl amdan fydd iaith Gymraeg marw os na fod ni'n gallu cael Siri a Alexa a balli a technoleg mae da ni gyd yn defnyddio yn iaith ni ac yr erthigol yma i gyd amdan Gwlad yr Ia a iaith nhw a sut fod hwnnw yn mynd i farw allan ac fod pawb yn troi at ei gilydd i siarad Saesneg a enwedig plant ni ar ddega. Ie, oedd hwnna di really syni fi, achos dwi wastad i edrych fyny i'r Gwlad yr Ia fel gwlad efo poblogaeth ti ar un faint o siaradwyr Cymraeg sy'n na. So Gwlad yr Ia ydy'n man gwyn, man draw fi'n meddwl amdan. Wel, drych am nhw'n gallu neud o, ond bod hyd yn oed plant ar ynys yn ei arddegau yn dechrau... Be oedden nhw'n deud? Maen nhw'n colli y sgiliau yn rhaid, mae plant nhw yn mynd i ffwr i gael y swyddi. Yr un peth a maen nhw yng Nghymru yn cael ei denu i'r dinasoedd mawr, ond maen nhw'n mynd ymellach i ffwr. Dwylo bech fyny fan hyn yn Grange Town. Mae pobl eraill yn symud i fewn i gymryd y swyddi drosodd, sydd ddim yn dysgu y iaith ac yn oherwydd fod Saesneg mor hawdd a mae pawb yna'n gallu siarad Saesneg. Dwi'n meddwl bod pawb yna'n siarad Saesneg, fath o da ni fan hyn. A wedyn, so mae o'n dechrau marw allan, ac mae'r erthigol yma, unrhyw beth, sa chi'n tynnu sa ti'n neud find and replace? A newid o'i Welsh. Mae union rhywun peth, so mae yna 400,000 ohonyn nhw, just chydig llai o'n ni, dwi'n meddwl, yn siarad Cymraeg. Ac oedd yn dweud fod mynd i gostio rhyw 8.8 miliwn o ddoleri sydd angen i dechrau ail newyddu'r iaith. A dwi'n gwybod os yna sôn efo'r miliwn o siaradwyr Gymraeg, faint o bresg sy'n cael ei fuddsoddi fewn i hwnnw. Ond yn y pen draw, be mae hein yn trio dweud ydy, mae rhaid i'r cwmnïau technoleg yma buddsoddi i fewn yn y ieithoedd lleiafrifol, neu fydd nhw wedi mynd. Unwaith eto, mae hwn yn rili debyg i sut oedd hi'n siarad cynt amdan Facebook, amdan cyfrifoldeb, a dim achos bod cwmnïau mor enfawr. Mae hwnna yn troi nhw fewn i rhywbeth mwy na cwmni yn fy marn i, ond mae hwn yn mynd i fod yn ardal di-wleidyddiaeth. Ynys bach di-wleidyddiaeth yn y misoedd nes yma. Ond mae rhaid bod yna ffordd. Mae rhaid bod yna ffordd. Mae Iceland yn rhedeg i hun yn dydyn nhw. Mae lot o'n wneud efo yr syniad bod greu mawr gan diwylliant o America, felly. Be mae Spider-Man yn deud, Bryn? Great power
comes great responsibility. Da iawn. Okay. Beth ydi, so ma nhw'n, da ni'n gweld yr un peth digwydd y Ffrainc, da ni'n gweld yr un peth digwydd dros rhanna Ewrop, gweld yn digwydd yn Gymru, mae'n haws i ni fel pobl sydd yn gwylio'r cynnwys na sydd yn mynd i weld y ffilms yma sydd yn gryndio'r cerddoriaeth a falle a prynu'r technoleg. Mae'n hawdd i ni just prynu beth sydd ar gael iddyn ni a ddim o redwydd yn neud yr ymdrech i newid bethau gofyn am y ieithoedd gwahanol. A oedden ni'n gweld pan ni'n gweithio yn y prifysgol yn Aberystwyth, oedd gyda ni wariodd yr prifysgol arian i gyfieithu rhai o'r meddalwedd ar-lein i fod ar gael yn Gymraeg. Ac oedd stats ar faint modd actually defnyddio'r meddalwedd yn y Gymraeg yn siomedig o isal. Ac os mae'r technoleg ar gael, mae arna ni wedyn i wneud y defnydd ono fo, achos os dyn ni ddim yn wneud defnydd ono fo, mae'r cwmni'n dweud, wel pan, sa'n chi'n meddwl amdan yr gwasanaethau yn y siopau lle ydych chi'n self-checkout, faint o'n ni sydd yn pwysio'r bwtwm i newid y iaith i fod yn Gymraeg. Bob tro. O ia, oce. Ond ydy ni'n... Ydy... Oes a lot o bobl actually yn neud hynny. Ydy ni'n bobl sy'n gwybod ac ella'n neud ymdrech arbennig i neud yn siŵr bod ni'n neud o. Cael y cynnig yn Llundain? Wel, na'n affodus, ond... Gath ymrawd i'r cynnig, gath o neud McDonald's drive-thru yn y Gymraeg yn rhyw service station, rhyw services ar yr M5 neu rhywbeth. So ddys fel, diolch yn fawr. Ie, ond peth i, so mae'r syniad bod mae rhaid i ni wedi'n neud yr ymdrech i ddefnyddio fo. Mae'n rhoi y stats wedyn yn meddyliau'r cwmni yn dweud, o reit, mae yna bobl yn defnyddio'r stwff ma, mae yna alw amdano fo. Ac hefyd mewn ni wedyn i wneud yn siŵr a da ni sgrifennu mewn alwedd, da ni defnyddio terma call am bethau. So, dwi'n cofio pan mae'n cyfieithu mewn alwedd, o'na deiri am be mae save, be di'r gair cywir am save, neu be di'r term cywir ar gyfer ni chi'n gyd. Dwi'n siŵr bod ni'n dod nôl at hwn yn aml yn dydyn ni. Bod canolfan Bedwyr ym Mangor yn wastad yn chwilio am ariannu a wastad yn flingar iawn o ran gwybod beth sydd angen i wneud. Mae Max N wedi bod yn un peth eitha calonogol yna, ond wrth gwrs pan ti'n cymharu Max N a rhywbeth enfawr fel Siri, ti jyst ddim ar yr un i'n blaned na Wel, beth yw'r peth, mae Siri efo dros 100 miliwn o dyfeisiadau'n bwydo data mewn iddo fo. Un o'r cwmni am mwyaf yn y byd yn datblygu fo. Dwi'n meddwl bod chi'n canolfan Bedwyr yr noddau cymharu ar rhywun fel Apple. So, a mwy di'r byd. Mae'r cwmni sydd wedi gwneud yr ymchwil ma, o'n i jyst yn edrych fewn iddo fo cyn dod ar hwn am fod, da ni'n dda iawn am wneud ymchwil. Y Multilingual Europe Technology Alliance oedd yn asesu fo. Ac o be o'n i'n gael wrth sgimio'r gwefan oedd gen nhw, maen nhw'n trio creu bas data mawr o yr ieithoedd yma i bawb cael ei ddefnyddio wedyn. So dwi'n gwybod, dyna eich dwi'n hollol anghywir, ond dyna oedd y gist ges i. Dyna be, nes i gael o'r stori, achos quotio'r stori fan hyn, Cymraeg ydi gadael fi fanna. Icelandic ranks amongst the weakest and least supported language in terms of digital technology, along with Irish, Gaelic, Latvian, Maltese and Lithuanian, according to a report by the Multilingual Europe Technology Alliance assessing 30 European languages. So ni'n nadwy ddol gwybod lle mae Cymraeg yn dod yn y rhestr yma, cos ddim yn edrych fel bod o dan yr heina, neu dyn ni jyst mor fach bod ni ddim hyd yn oed yn cyrraedd yr rhestr. Dwi'n meddwl, da ni'n uwch na heina dydyn, fod mae yna eitha dipyn o stwff allan yna rwan sy'n ar gael yn Gymraeg. Mae Google di wneud eitha tipyn, a gan fod mae Facebook ar gael yn Gymraeg hefyd. So nes i fynd i trio chwilio amdan
y rhestr, ac o'n i'n methu ffindio fo'n 5 munud cynt. Unwaith eto, da ni ddim yn siarad amdan gwleidyddiaeth, ond tybed sut fydd gadael Ewrop yn effeithio ar hyn. Dwi ddim yn credu bod o'n mynd i fo'n wych, ond wrth gwrs, da ni ddim yn mynd i siarad amdan hynna. Ond, os oes unrhyw un eisiau gyrru ni ar trip ymchwil i Wlad yr Ia, bysa hwnna'n gret. Yeah. Bysa ni hefyd, bysa ni'n sicr yn neud hwnna. Podcast exchange. Reit, rwan dwi'n mynd off i googlo Icelandic podcasts. Da ni'n neud yn wych, boys, gwrandwch. Timer, done. 10 munud diwetha i Ydy pobl chi. wedi cael y cringing sensation na? Dim o'r sŵn y cerddoriaeth sy'n chwarae, ond y vibration. Mae o'n fatha, na, be, dwi'n gorau codi wan. Pwy sy'n trio cael gafel arno fi? Yn anffodus, alarm fi ydy bing bong gan y super furry animals. So mae'n just mynd, what, bing bong. so di ddim yn peth mwy relaxing i ddechrau. Stori nesaf ni. Mae hon yn un o'n i, dwi'n siŵr os da chi guys wedi cael chance i edrych ar hwn, ond o'n i'n ffindio fo'n ddiddorol, achos byd bo'n gwrando ar lot o stuff true crime yn ddiweddar unwaith eto. Pidwch yn poeni, fydd na rhestr hirfaeth o'r podcast da ni'n gwrando arno yn yr ail adran, sef yr adran fwydro. Hon yw'r newyddion, yr adran fwydro i ddod. Dwi wedi bod yn edrych ar stori oedd hon, ni wedi gweld ar Guardian Tech, na i ddarllen o'n Saesneg. Man suspected in wife's murder after her Fitbit data doesn't match his alibi ydy'r penawd. So mae hwn yn stori Pennsylvania, lle maen nhw'n mynd i fod yn cwffio i gallu rhoi tystiolaeth o Fitbit i'r cwrt sydd yn deud stori wahanol i stori y gŵr. Unwaith eto, dwi'n siarad am hwn yn ysgafn iawn, ma trosedd ofnadwy wedi digwydd fan hyn, so does na ddim byd chwerthin lled o gwmpas hwnna, ond rili ddiddorol, achos dwi wastad wedi meddwl am hynna fel, mae bobl, os oes rhywbeth yn digwydd i fi, mae bobl yn gwybod lle dwi wedi bod. Wel, mi o'na achos o ddiweddar lle oedd y heddlu eisiau cael mynediad i data a dwi'n Amazon Echo, dwi'n oedd o. Oedd yn tu rhywun oedd rhywun ama o os dwi'n cofio'n iawn, oedd o'n yn cynllunio dwy'n o banc, dwi'n cofio'n union, ond y pwynt mwy perthnasol ydy'r ffaith bod eisiau'r data o'r Alexa just iddyn nhw gallu gweld os oedd o wedi bod yn sgwrsio amdan i gynllunio. So mae stwff o bod, so fel mwy o'r technoleg yma da ni'n cadw arno ni, mwy o data sy'n cael creu amdan yn bywyda ni, a mwy o tebyg ydy fydd y data gallu cael defnyddio yn erbyn ni mewn achos os da ni'n digwydd bod yn cael dal yn rhywbeth sydd yn erbyn y gyfraith. Ond y cwestiwn i fi ydy, mae'r heddlu sicr dwi'n lad yma'n straffaglu yn barod i trio mynd trwy lot o'r data maen nhw'n hel o fewn llefydd lle mae yna droseddau wedi digwydd. Yn sicr maen nhw'n straffaglu mynd trwy'r tystiolaeth digidol. Mae gen nhw'r ffonau symudol i fynd trwy, gen nhw'r cyfrifiaduron i fynd trwy, mae gen nhw'r stwff ar y smart TV, smart watches, mae gen nhw USB sticks, a bob math o bethau sydd yn cymryd amser i brosesu, cymryd sgiliau i brosesu, a dwi'n meddwl eich bod na igon arian a bod na igon o wybodaeth ar gael i'r heddlu i gallu prosesu'r data yma mewn amser. Ond dyna di'r peryg ti'n rhedeg efo unrhyw fath o declyn neu be bynnag ti di bod yn defnyddio sydd yn tracio chdi. Oherwydd os ti'n mynd yn ôl mewn amser ag fatha Sherlock Holmes neu bynnag, neu Poirot, oedden nhw'n edrych ar llythyra, mynd trwy'r rubbish a gweld beth, lle mae'r person yma di bod, pwy mae di bod yn sgwennu, a union rhan un peth ydi o, just isio gwybodaeth ma nhw, ond os mae'r gwybodaeth allan yna, maen nhw'n mynd i drio cael gafel arno fo,
So, just dal i Ti'n fyny fo. gadael hôl yn dwi ti? Ti'n gadael Oed. mwy o gymang Ti wastad yn gadael mwy o hôl wan mewn rhyw fyd digidol hefyd. Wel, y prif... Ice-skid mark on life. Y prif syniad tu ôl i forensics ydy mewn gael y low cards exchange principle. Sef y syniad bod fel ti'n ymwneud â unrhyw wrthrych, mae'r wrthrych yn gadael oel ar y tŷ a ti'n gadael oel ar y gwrthrych. So, fel ti'n mynd o gwmpas, ti'n ymwneud efo dy ffôn, mae'na oel yn cael ei adael ar y ffôn yn digidol o beth ti'n ei bod yn neud. Y gwefanna ti'n ei bod yn edrych ar y lleoliadau ti'n ei bod yn mynd i o'r pobl ti'n bod yn siarad efo. So, mae just ymwneud efo rhywbeth yn mynd i adael rhyw fath o ôl. Bryn, mae hwnna'n super athronyddol. Dwi wedi bod yn yfed fel yogi tea pnawn ma, so dwi rwan yn edrych ar lluniau'r Dalai Lama'n gwenu. So rwan, mae just y syniad ma o fel yr hôl wyt ti'n gadael. Ond y ffaith bod ti'n methu weld o, ond bod o dal yn bodoli. Beth ydy, os gyn ti'r gallu i fesur o, ac i gasglu fo, then ti wedyn yn gallu defnyddio'r gwybodaeth yna a trio wedyn dod i ddall be mae'r gwybodaeth yna'n dweud i ti. Dyna be mae'r holl beth o y gwyddoniaeth mae'n ddau. Ond di hwn ddim yn syni fi bod yr data o'r Fitbit yn gallu cael ei ddefnyddio i dod i fyny fo i edrych ar alibi yr dyn yma ac yn dweud ac sy'n ddim edrych yn wir. Mae'r stori ar y Guardian na i... dwi ddim yn gwybod beth yw'r gair am quote. Na i ddyfynu. Yes. The arrest warrant shows a detailed breakdown of all her movements and locations from waking up through to the time she was killed. From the sync locations and activity monitor, investigators were able to produce a timeline down to the minute of when she left for the gym, duration of her trip home, when she walked into the garage, her intermittent moving around the home, and when her body stopped moving. A mae hwnna yn ffordd oeraidd digidol hollol o fynd at hi trwy hanes diwedd bywyd rwy'n. A mae hwnna'n eitha... Ond peth hefyd ydy cofio bod hefyd ddim bod ni'n dibynnu ar y tystiolaeth o'r system yma, achos bod wrth gwrs, da ni'n gwybod bod nhw'n bosib gallu... Stick a Fitbit in a washing machine? Neu bod... O'r ac i dim hyd i mynd achos mae'n bosib o gallu cael data ôl. O beth ydy, sy'n bosib wedyn tynnu'r ffit... Os bod hyn wedi digwydd fel mwyn rama, so wedi gallu codi'r Fitbit, roed ar i fraich o, a wedyn cario fo i hun. Mae'n gallu bod... Os maen nhw'n trio... Dwi'n trio dangos cael alibi bod fi adra, gallu gadael y ffôn yn tu a gadael heb y ffôn. So dwi'n gallu dweud, wel, ti'n edrych ar lle mae data ffôn ni. Mae'r stwff yma gyd wedyn yn creu rhyw fath o dawt yn meddwl pobl sydd fel wedyn eich bod yn gallu cael get away efo'r trosedd. Yr pwysigrwydd yma di peidio ddod i dibynnu'n yr hollol ar casglu'r data o'r dyfeisiadau yma ydy cael yr arbenigedd yn bob un o'r meysydd i gallu dweud ydy'r person yma wedi torri'r gyfraith. Yes, dwi'n yn gwybod o ran sut wyt ti'n gweld pethau fel hyn. Mae'n creepy ond yn ddefnyddiol. Mae'n rhan yn y fi'n meddwl, so ni'n eitha licio gwybod bod tasau rhywbeth yn digwydd i fi, bod y stuff ma allan yna. Mae gwybodaeth fi gyd allan yna, os da chi eisiau chwilio amdano fi, mae gyd i fyny ar y we. Gyroscope ydy enw'r y meddalwedd sydd yn cymryd data chdi gyd i fewn ac yn crunchio'r numbers ac yn pwyri stwff allan, mae'n deud lle ti di bod, mae'n tynnu lluniau chdi ar Instagram, mae o'n cadw trac o faint o gama ti di wneud, pa siopa ti di bod yna, bob dim. Mae hwn dim byd i wneud hefo crime, ond dylwn ni fod yn rhoi rhywbeth fel yna fach. Dwi wastad yn anghofio, dwi wedi sain o fyny Strava i tracio seiclo ers 3 mis. Dwi beth actually'n cofio rhoi switch on yna fo pan dwi'n gadael y tŷ. Mae hwn yn automatic. Dyna di'r thing efo'r un
gyroscope. Mae'n gyrru chdi at gwefannau neu apps sydd yn mynd i weithio yn dda efo'r gwefan. A lle dwi ti'n gorfod wneud fawr o ddim byd iddo fo tracio chdi. Mae nhw'n ollol agored efo hyn. Mae fyny chdi os ti eisiau gwneud hyn yn agored, neu ti'n gallu cadw fo'n gaeth a just i chdi. Ond dwi'n gallu, be dwi'n neud ydy, dwi'n cadw'r gwybodaeth ma'n fan hyn, a mae'n wybodaeth arall yn mynd i fewn i app o'r enw Momento, yr un enw ar ffilm, lle mae o'n casglu bron iawn bob dim digidol dwi'n neud, tweets, Facebook posts, Flickr, Instagram, be bynnag. A dwi'n gweld o fatha dyddiadur mwy modern, lle pan fydda i ddim o gwmpas, fydd plant fy mhlant yn gallu mynd yn ôl a edrych ar pwy o'n i'n haslo ar Twitter a pam o'n i'n haslo nhw. O taid hyn, taid yn dwat, dwi'n. Dwi'n gallu dychmygu fatha yn y dyfodol, lle mae'n rhywun fatha dramatisation o dyddiadur rhywun. Mae'n edrych ar tudalen momento rhywun. Ac yr nodyn yna. Dydyn ni'n nos dath chi, tan tro nesa. Hwyl! O, da ni'n yn y section lle ni'n cael siarad amdan peth yma o dod. Ia, section siarad shit di hwnna'n mynd i fod. Just y syniad oedd achos dwi'n gwybod mae gen nhw o'na rhyw gyfres cael ei ar dyddiaduron Alan Clark. So nhw wedi cymryd, achos nhw wedi bod yn cadw dyddiaduron yn ystod i amser yn gwleidyddiaeth. A nhw wedi gwneud drama syliedig anno nhw. Ac just yn dychmygu bod nhw wedi cymryd momento rhywun yn y dyfodol a creu drama di sylio hwnna. Da ni'n gweld hynna'n barod efo fatha'r sioia teledu, shit my dad says. Mae hwnna'n dechrau neu fi feddwl amdan fel crime watch reconstruction o bywyd ti. Mae'n bach yn creepy. Mae'n ffilm Robin Williams amdan lle mae'r pobl yn marw, ond dyn nhw'n gwybod fod nhw wedi cael chip, wedi cael ei reid i fewn yn eu penna nhw. Sydd yn recordio bob dim amdani bywyd nhw tan, maen nhw wedi marw, a wedyn maen nhw'n chwarae yr fideo ffail ma sydd wedi bod yn recordio i vision nhw a'i audio nhw ar hyd i oes nhw a fod i editor, dwi'n siŵr iawn beth enw'r ffilm. Wow. So mae o efo'r edit screen mowr ma i flaen o. Mae o'n skimio trwy bywyd pawb yn editio fel lawr i fideo 20 munud i gael chwarae yn yr angladd. Ag so dwi ti'n gwybod o gwbl fod ti efo'r chip ma, dy fam a dy dad sy'n penderfynu os ti'n cael y chip ma di implantio na chdi pam ti'n cael dy eni. So mae o efo keyboard shortcuts pan mae'n editio ar gyfer masturbation a stwff fel la. So mae hwnna i gyd yn cael ei dorri allan yn syth. Ond y broses y ffilm ydy bod yna rhywun yn cael ei lladd. Final cut, ia. Mae rhywun yn cael ei lladd a mae o'n gweld yr adag mae'r person mae'n cael ei lladd. So mae bobl wrth wedyn ar ei ôl o dydy, a mae nhw'n gwybod mae'r boi ma fo'r chip a bla bla bla. Mae werth i weld o ran thriller. Sut yn y byd bod fi'n ioed wedi clywed am y ffilm na? Y person arall sydd yn y ffilm ydy Jim Caviezel, sef fo oedd Passion of the Christ. A hefyd yn person of interest. Ydy.
A hefyd, ffilm ar enw Frequency, hefo Dennis Quaid. A'r unig reswm dwi'n gwybod hynna di, pam nes i gychwyn canlyn efo ngwri, sef rwan efo ngwri, oedd o'n obsessed efo'r ffilm na, oedd o fel, mae gyd amdan Richard Feynman Radio Waves, like, yn mynd nôl ymlaen mewn amser, ac o'n i fel, mae'r ffilm ma'n shit. Ond, ti'n really nice, so ti'n werth eistedd hefo, a gwachod ffilm efo Dennis Quaid yn efo. He's really cute, but he has shit taste in movies. O, dwi'n i'm chwaith, oedd un o dates gyntaf ni, oedd Lord of the Rings, The Two Towers, so oedd ni'n oce efo hwnna. Y ddau ni di mynd, I'm fucking amazing, amazing, okay, great, done, prodas. This isn't the orc from Orc. So, fel da chi di gesio, Williams yn Orc yn Mindy. da ni wedi symud mlaen o'r amserlen dyn, newyddiol, betsan Powys i Bish Bosh Bash BBC i Late Night Channel 5 bant. Rwy'n bod ysgwydda Bryn i disgyn o'n. Mae o'n ei Rafanelli a rhedeg rownd yn stafell wan, as we speak. And then, falle bod hi'n amser i agor Ruby Rooster fake hipster cwrw nesa ma. Boys, mae'n amser ymlacio, sgwydda nôl. Yes, be di'r deal efo mini Mac? Be ti di cael? Wel, dwi wedi symud ymlaen rwan oherwydd oedd y 2007 MacBook ddim cweit yn neiti. Ond dwi mond di mynd ymlaen mewn amser chydig o flynyddoedd. Dwi wedi mynd i 2010 oherwydd oedd y Mac Mini ma'r gael am 200 quid. Ti di mynd ar eBay? Ti di mynd ar eBay? John llawn o bywyd rwy'n? Nes ti weld murder rwy'n anna fo? Do. Wedi cadw fo. Ti am roed ar Facebook Live wedyn wrth gwrs. Facebook Live 2011. Mae'r tôn wedi dropio. Hold up, bot. Mae'n machine da, just bod da chi'n methu clywed adra, da chi'n methu gweld adra, ond mae webcam 1080p sgynna fi yn Logitech yn lagio yn iaoledig, ond da ni'n meddwl na RAM ydi o, oherwydd mae'n 2 gig sydd yn efo, un peth a ffôn fi. Dim ond 2 gig o RAM! Mae'n edrych fel, ti'n bod pan ti'n cael fideo feed o command, beth ar di yn efo? Boi yn gofod, commander? Hatfield. Hatfield. Ond beth dwi'n dweud, you wanna fight me! A wedyn... Ie. Mae fatha, da ni'n gwylio ar y fideo wan, da ni'n gweld fatha rhyw ffilm... 30 eiliad wedyn, mae Iestyn yn neud kung fu moves. Ie, mae'n wych. Mi fydd pethau'n gwella yn y dyfodol, honest. Gael ni fynd yn ôl i'r stwff Facebook VR ma. Go on. Mae'n just yn gwylltio i gweld yr nonsense ma. Dwi eisiau gwneud section newydd o 5 munud, reit? Dwi'n mynd ffyrau timer o 5 munud o Bryn Rant. Bryn, angry shout. Ti'n gweld yr official video? Dwi'n misio gweld o, chos dwi'n mynd i'n neud fi fwy flin. Nes i lincio, mae'r official video gyn Facebook o fyna, a wedyn nes i lincio YouTube video o pobl arferol yn defnyddio fo, am fod mae'r gael rwan, ac mae nhw'n defnyddio fo, ac mae o, it all goes to shit. O'n amlwg. Yn amlwg. Mae nhw just yn really fatha abusio fo, neu yn fucking stupid. Wrth gwrs bod nhw'n mynd i abusio. Peth i, mae'n edrych yn syniad da mewn rhyw stafell yn... Lle mae'n Palo Alto nac i'n Palo Alto nac i? Dwi'n siŵr lle mae Facebook, dyn nhw'n Palo Alto. Ie. Mae'n edrych yn syniad da yn San Francisco, ond wedyn ti'n rhoi o'n y byd go iawn. Mae'n gyd yn disgyn i shit, chos mae'n trellian mae lot o bobl yn complete assholes. Dyw, beth meddwl? Wel, ie. Beth di hwn yn, fatha, pa broblem hwn yn trio datres? Be di USP hwn? Y broblem o, peidio gallu abusio bobl mewn bwyd go iawn. Facebook yn, wel, Zuckerberg yn meddwl, mae rhaid, VR ydy'r dyfodol, dyna pan nath o brynu Oculus. Ac maen nhw wedi bod yn datblygu stwff, ac yn meddwl, sut fydrith hwn fod yn rhan o Facebook? Oedden nhw'n gweld o fatha rhan o'n efo i ddechrau ni, oedd jyst meddwl,
Dwi'n licio hwn. Dwi'n gallu gweld Mae hwn yn cool, a mae gen i fi lot o bres. Sef y ffordd â chi'ch dair yn mynd fyny lot o drwbl. Mae'n edrych yn cool. Dwi'n siŵr bod gennau ddigon o'r bres ar y Mastercard. Ie. Ond mae'n disgyn fewn i'r un problem ac yn bob un peth VR fod ti wedi cael dy gau ffwrdd wrth y byd gywir, dweud? Oh, god. So wedyn, fysa rwy'n yn gallu cerdded i fyny at chdi a jyst pwysio chdi drosodd. Yna fo... Fysa hynna'n hilarious. Dwi'n teimlo'n gymaint o hen ddynes. Dwi'n reid yn pres i gyd ar augmented reality. Ie. So, y syniad o gyn Google Glass, y syniad bod fydd yn dod ar gwybodaeth mewn i dy olwg di. Big o iawn. O ddim gymaint ag be mae'r un Microsoft nag i. Ie. Oedd Google Glass, oedd hwnnw just fatha, oedd o fatha cael teledu bach Right. yn gornel dylygad, ond mae'r un, beth yw'r enw'r un Microsoft? Yr HoloLens? Y HoloLens, ie. Mae hwnnw yn sganio ac yn gweld lle mae'r bwr yn ystafell yma, lle mae'r cadar, ac wedyn yn reid pethau fewn context. Allith rwy'n just gael o fan holodeck a just neud bywyd fi Dyna maen well. nhw'n adeiladu fyny at, de. Cos mae the holodeck mewn unrhyw episod o Star Trek The Next Generation, mae pawb yn gwybod bod y holodeck episodes ydy'r episodes gorau. Wel, ti'n mynd stwff ar internet lle ti'n gweld fatha, the holodecks are the worst thing ever. Na! Mae pobl yn gwybod yn union beth mae'r holodecks yn cael ddefnyddio ar gyfer. Sexy times. Sexy times. Western sexy times. Western sexy times. Worf mewn drag. A'r boi ar yr Enterprise oedd efo'r job gweitha oedd yr... Glanhau'r holodeck. Glanhau holodecks ar ôl i Riker fod yna. Neu Reg Barclay. So, fatha... Ie. Sorry. Mae'r syniad yma o bod... Ia, fel ti'n dweud, Iestyn. Ti'n cael dy hun a wedyn ti'n ymwneud ar yw avatar. Dwi'n really sorry. Gai reportio ar yr... Dwi'n warthus. Shit. Heatherwood Craft Beer Company, as if. Little Ruby Rooster, Ruby Ale. Shockingly wild. Ydy? Ti'n synnu fi. Ddim mor wael ar ginger beer. Ti'n synnu fi. Dwi di siomi'n hun. Nes i fynd lawr o hwnna ar ôl y Belgian stuff. Ti'n fel chdi di cychwyn Sorry. crowd. Sorry, boys. Da chi siarad am stuff super difrifol. Mae'n mynd yn ddrwg pam ti'n mynd cofio ti di tywallt y whisky gyd i ffwrdd yma'n i'n mynd. Sorry, Ben. Mae angen rhoi llun o botol whisky Iestyn yn y show notes, cos mae botol whisky Iestyn, right? Mae peth mor fucking designer i dwi'n wedi gweld. Sbia. Ond las, gwydyr, cuboid. Efo monogram yna fo. Just basically, mae'r nonsense yma, a syniad bod chdi'n ymwneud efo avatar, a bod chdi'n gallu tynnu. Meddwl dyna ti, os ti'n edrych ar fideos o drones yn hedfan dros yr Amazon, ti'n mynd i gael dy fes ti rownd teledu ac edrych ar y sgrin. Mae'n mynd i roed o fyny ar YouTube ar dy deli di, neu ti'n edrych ar sgrin ar dy ffôn di. Dwi'n trio ffigur allan. Sorry, Est. Na, Dwi'n credu mwy yn yr vision oedd gen y pobl oedd yn y ffilm Her. Chybod hwnnw efo... Beth yna fo? Sorry, Scarlett Johansson a... Joaquin Phoenix. O, hwnna'n bil. Lle mae o'n chwarae'r gêm, dwi'n siŵr wedi sôn hyn o blaen, o'n i just... O hwnna oedd y darn o'r ffilm lle... O'n i'n fatha, waw, dwi really eisiau'r darn yma o'r ffilm yn fy mywyd i. Lle mae chwarae'r gêm, a mae'n eistedd ar ei soffa, ond mae'r gêm mewn 3D space yn eistedd fyw o. Ydy. Ond fatha yn cael ei projectio. Ond mae jyst yn edrych fel sa ti'n chwarae, Switch neu whatever. Ie, fod o yna, ond mae fatha mwg neu a projection yn reid y depth na i chdi. A dyna dwi'n gweld gobeithio ydy'n dyfodol, fod ti'n gorfod gwisgo spectols yn rhyw fath neu be bynnag, a fod y projections yma, fod gen ti projectors rownd dy stafell sydd yn gweithio fo'i gilydd ac yn gallu creu y llun yma ar byd
fod ti'n teimlo fod ti yn efo, ond wrth mae rhywun yn cerdded i fewn i'r byd, maen nhw jyst yna. A dyna, yr un peth ar holodeck mewn ffordd, mae'r holodeck yn fatha green screen, amazeballs thing, dydi. O'n i yn licio controls yn y game Her hefyd. Y ffordd oedd o'n controlio'r cymeriad bach afiach. neu dim afiach. Oedd yn ateb yn ôl ac yn offendio ti. Oedd o'n neud symudiadau'r rhedeg efo'i fysedd. So oedd ti'n controlio fo, so Connect style, lle oedd o just fel just yn rhedeg rownd efo'i fysedd. A neud hynna, o'n i really licio hwnna. Ydyd, cofio joke o Tina Fey ac Amy Poehler yn yr Golden Globes. Nac i'r Golden Globes. Sorry. I'r Golden Globes? O ie, Golden Globes yn nhw fwy ffynnu. Oedd nhw'n sôn am y ffilm Her. The film Her takes place in the near future, which is lucky because so does Joaquin Phoenix. Fath o beth. Actually. Brilliant o joke. Hei, walle fi di bumpio fewn iddyn nhw ar dy wyliau. Wel, llywich, maen nhw yn byw yn New York, so... Obviously. Just bangio ar y drws, de. Helo! O'n i'n draw am banad! Dwi yma i... Poel her. Osa pobol! Dwi yma i cyfweld chi ar gyfer yr haclediad. Superb. Icelandic? No. Welsh. Ka-ching. Bryn, mae'n mynd i fod yn amazing. Tra ti yna, gan bod ni ddim eisiau hwn yn yr Down Serious, lle ni siarad am Uber Hell, os gwelwch yna. Mae Uber gymaint o... Ti eisiau fi roi 10 munud ar hwn, Iestyn, neu da ni'n barod i ramblu ar hwn? Mae Uber, so'n gallu cymryd trwy nos, a... Mae Uber mor... So, y syniad, yna rwy'n wedi dweud ar Twitter, dod o blaen, 20 mlynedd yn ôl, o rieni ni'n deud i ni, paid a siarad efo pobl sy'n diarth, paid a cael ni car pob person diarth. A wan, da ni'n mynd ar ffôn. Da ni'n mynd ar ffôn ni wan, ac yn gofyn i car rwy'n diarth, dod i'n reit ato ni, a pico ni fyny a mynd i fewn i car nhw. Ond dim y pobl sy'n dreifio'r ceir diarth na, di'r problem i'r gwirionedd. Y person sy'n rhedeg y cwmni sy'n dreifio'r ceir ydy'r problem. Right. Dwi'n mynd i ddyfynu. I fi yn swnio fatha twat mwy ar byd. A sydd yn chwalu breuddwyd, fysa, ti'n pob cwmni eraill yn marw i gael o'r service ma sydd yn gweithio mor dda. A secret Uber... So dwi'n dyfynu unwaith eto o Guardian Tech. Dwi'n mor sori Guardian, na roi 5 i chi wedyn. Secret Uber program, internally dubbed Hell, allegedly spied on arch rival Lyft to determine which drivers were working double shifts for both companies. Letting the cab hire app steer more work towards them in an attempt to deprive its competitor of workers. The Hell program, so-called in contrast to Uber's controversial Heaven or God View program, sy'n swnio'n scary, fernol, which allows employees to see a view of all Uber drivers and passengers operating in any given city, was reportedly run in a top-secret manner. Only a few employees were aware of its existence, with even city-specific general managers not informed of how the data on Lyft drivers was obtained. Mae just yn swnio fel episode of House of Cards neu rhywbeth. Achos nes ti wrando, dwi'n gwybod os ydych chi'n gwrando ar podlediad, wan bod ni yn yr adran siarad shit, dwi yn cael mynd off yn wen ar podcast dwi'n gwrando ar. So un o'r rhai really dda ydy How I Built This, falle bod fi wedi siarad am hwn o blaen. So How I Built This, mae'r un boes sydd yn cyflwyno fo, Guy Raz, a'r boes yn cyflwyno The TED Radio Hour, sydd yn arbennig. A mae jyst yn cyfweld bobl sy'n rhedeg cwmnioedd, neu bobl nath cychwyn cwmnioedd fyny, weld yn llythrenol sut oedd y cwmni wedi cychwyn. Dwi'n gwrando ar un tebyg ar yn y foundation. Na ti, oedd boi Lyft ar How I Built This, a oedd hwn swnio'n lyfr, achos oedd yr whole reswm, nath o ddod ar y rhaglen, a just basically sôn yr whole reswm, oedd o wedi adeiladu Lyft oedd fel social conscience, a fel eisiau gwneud y byd yn lle gwell, eisiau stopio bobl ddefnyddio gymaint o geir y pethau. Mae Uber yn pethau diddorol bach yn ffiaidd. Diddorol mewn clistiau bwni. Mae nhw'n dal arian gyrwyr Uber yn fyny a 10 wsos cyn rhoi nhw iddyn nhw. So, fel ti'n,
So ti'n seinio fyny efo ieri car yn Uber, ti wedyn yn penderfyniad 10 wsos sy'n ti'n dechrau gweld yr arian ti di cael o wneud y trips ma. Wedyn ti sôn am stwff fel Uber Eats a falle, so maen nhw'n trio mwy a mwy o bobl i fod yn agents ar gyfer y gwasanaeth. A ie, fel ti, maen nhw wedi bod yn eithaf a prynu data o unroll.me. Oh my god, dwi newydd subscribio gyda nhw oherwydd y bullshit maen nhw wedi bod yn neud. So, Be di hwnna? Dwi'n mynd am hwnna. Oedden nhw'n casglu, so gwasanaeth unroll.me oedd ffordd lle oedd ti'n gyrraedd mynediad iddyn nhw i dy e-bost ti, oedden nhw'n mynd trwy dy e-bost i sganio ac yn pigo allan gwasanaethau ti di seinio fyny ar gyfer, a wedyn yn rhoi sgrin i ti o'r options o stwff ti isio gallu tansgrifio o ddiwrth nhw. Be sy'n da amdano fo, selling point ydi, yn hytrach na fod y inbox ni'n llawn o lot o bethau ti di tansgrifio i, fod o jyst yn danos clip bach o bob e-bost mewn ffinast bach neis o'r pethau o ti'n gallu dweud, ie, jyst o'r hwn yn y rôl, ti'n cael un e-bost y dydd yn dweud, math hwn dod i fewn yn dy rôl di heddiw, a wedyn so ti'n gallu clicio fo i weld yr e-bost iawn. So dwi ti'n mynd gorfod darllen bob un ohonyn nhw. Dyna di'r peth da amdano fo. Geimio hwnna ta? Be oedd y digwydd oedd nhw'n edrych, so maen nhw'n casglu profil ar y data sydd wedi prosesu, ac oedd Uber yn talu i cael mynediad i data pobl oedd wedi bod yn defnyddio Lyft. So wedyn ni'n gallu trygweithio allan ffordd oedd nhw'n denu y defnyddwyr yna o Lyft yn ôl i Uber. Hwna mor dodge. Eto hefyd, so mae'n chwarae fudur, really. Mae nhw yn trio cymeryd mantais ar sy'n mae'r gwasanaethau mae'n gweithio ar data mae'n sgyn nhw mynediad i data fydd nhw trio codi o ddiwrth gwasanaethau fel Lyft i trio cael mantais yn y byd, trio cael mwy o geir i weithio i gwasanaeth nhw, neu mae'n trio cael mwy o dynnyddwyr i gwasanaeth nhw. Chwarae fudur ma nhw trwy adeiladu'r system yma. Ac yn anffodus, diolch yn swnio fod bod o'n oregrwydd yn erbyn y gyfraith, mae'n sicr o rhywbeth sydd yn codi cwestiynau moesol ydyn nhw'n neud y peth iawn fel cwmni. Gennau deimlad nad ydi moeseg yn thing. Wel, mae'r syniad bod y dyletswydd gyda nhw i pobl sydd yn PR rhan o'r cwmni ydy wneud gymaint o arian sy'n bosib, ond eto mae o'n gwestiwn wedyn ydy hynny di'r peth gorau i wneud. So fel mae'r boi Lyft yn sôn fod o eisiau trio creu platform lle i trio gael bobl i iwsio llai geir a wneud defnydd o'r... So dwi'n meddwl o'r gwasanaeth Lyft, mae'r gyrwyr yn cael y pres mwy na laidd sydd bin sydd yn sicr yn neud o yn gwasanaeth sydd yn sicr yn mwy deniadol i rei o'r gyrwyr. Ond y problem ydy fel mae bob un, fel da ni'n gweld efo lot o system yma, mae'r system yma dod yn boblogaidd, dod yn fawr, ac mae'r gyd dod i fewn yn dweud, da ni am torri'r monopolies gyn yr established, ni di'r scrappy upstarts fath o beth. A wedyn maen nhw wedyn yn tyfu ac yn tyfu ac yn tyfu, a maen nhw'n gweithio, a maen nhw'n dweud, mae'r scrappy upstart nesaf dod. Reit, nhw'n ni'n neud beth fyna ni i amharu ar ei modd nhw o weithio. A mae'r seicl mae'n just yn cario ymlaen mynd. Mae'r stwff ti'n darllen amdan Travis Kalanick, sydd actually yn rhedeg y cwmni yn bonkers, unwaith eto. Chief Executive Travis Kalanick was caught on video in a fiery argument with one of his own drivers over exploitation. One of his former partners told of a trip with senior employees to a Korean escort/karaoke bar. Other employees revealed how the company's, quotes, hustle-orientated culture became a black mark when they looked to work elsewhere. Mae'r
arlywydd y cwmni, company president, wedi mynd. Mae, beth ti'n gael fo, pennaeth polisi cyhoeddus nhw, oedd yn arfer gweithio'r ceidwadwyr yn Lloengden. Da ni ddim yn siarad amdan gwleidyddiaeth. Mae hi newydd adael. Mae fel, ti'n gwybod pam oedd Yahoo, a oedd pawb jyst mynd, Ond eto, mae dal yn swnio fel bod Uber on the up, achos maen nhw jyst yn dod ddinas ar ôl dinas ar ôl dinas. Lle maen nhw'n ar ein dre? Na, di sam mynd yn dre, dwi'n meddwl o Lerpwl, dyn nhw'n agosau yma. Pan mes i Orlando, blwyddyn dwytha, nes i ddefnyddio Uber, oedd a ddipyn o stori drwg amdano, ac hynna, so nes i penderfynu trio Lyft, ac mi oedd Lyft, mae'n app lot well na yn Uber, ac o be oeddech chi'n sylwi pan oeddech chi'n cael y gyrwr Lyft, mi oedden nhw yn gyrwyr oedd yn ddefnyddio'r ddau beth ac yn dreifio i'r ddau gwmni, just i, trio cael y farchnad, ond mae Lyft ar y funud, mond ar gael yn America, nynlla arall, ac ond, os y Lyft, oherwydd mae polisia nhw a'r ffordd maen nhw'n rhedeg y cwmni llawer mwy glân a gwell. So nhw'n dod drosodd i'r wlad yma a trio wneud rhywbeth. O fydd, oherwydd mae Uber jyst yn hisgo y fath yma o technoleg trwy'r baw, a so neb isio nhw. Mae'r cwmni a taxis wedi methu peth o fyma do, wrth beidio cael creu app nhw i hunan i alluogi hyn digwydd. Wel sicr bod y Oeddech chi'n darllen y stori hefyd amdan Uber yn sgripio IDs, iPhones a falle, ac bod Tim Cook di dragio'r boi y CEO i fewn i'r thing, i'r swyddfa, a just eitha fo, di hyn ddim yn ffordd dda o wneud bydda. Oeddech chi'n darllen hwnna? O hwnna, just wrth dweitha, ond gist o'r stori, dwi'n meddwl, am fod mae'n eitha cymleth ydy, oedd app Uber wedi cael ei basio gen Apple efo rhywbeth yn y cod oedd yn galluogi i'r app wybod yn union pa ffôn oedd yn defnyddio fo, so oedd yn tracio y person heb iddyn nhw wybod. Hyd yn oed, os chdi'n gwerthu dy ffôn wedyn, oedd bedio UID, Universal Identifier, so oedden nhw'n gwybod yn union pa ffôn oedd o, lle oedd o ar y pryd, ond mond os oedd yr app Uber arno fo ag yn rhedeg. Ond nath Tim Cook galw ar, dwi'n cofio beth enw'r CEO. Travis Carmack. I fewn, ac deitha fod, mae rhai chi ailstrwythuro hwn neu da chi'n cael cicio allan, ond dylai fo jyst i cicio nhw allan sydd bin. Anyway. Oherwydd mae Apple Pay yn gallu cael ei ddefnyddio fo Uber, oedden nhw'n misio colli revenue, so, dylai nhw jyst i ddeud, ffwcio chi o yma, da chi'n cael dod nôl tan eich wedi sortio'ch shit. A hyn dwi'n nôl 2014, a dysa Uber wedi gallu fod yn gwmni wahanol o'n so Apple wedi cael nhw allan. Sicr. Uber, ti wedi gweld fel ti'n deud efo'r cystadleuaeth a falle, mae gwasanaethau yr taxis di yn Llundain yn sicr wedi bod yn reit flin a fel ffaith bod Uber yn dod i Llundain. Ac eto oedd y gystadleuaeth diddorol, chos oedd nhw'n obviously dod â costa isi mewn, so doedd nhw'n wasanaeth reit poblogaidd. Gystadleuol fel, Ia, ac eto beth sydd angen wan ydy gwasanaethau fel Lyft ddod yma i roed cic yn ei hunan nhw, bod yn rhywbeth sy'n bach mwy diffyga gwell o'n cwmni mwy moesol i weld. Ti'n meddwl be, dyna the vibe o'n i'n cael o rando ar sylfaenydd y cwmni. Na dyna'r rheswm oedd o di wneud o, oedd achos oedd o'n teimlo fel, does dim angen i bobl bod berchen car, yn enghraifft o'r fel LA. Yn i'w radda, mae'r cwmni yma dwi'n meddwl yn cymeryd i
yn cymryd y syniad o be mae'r person yn y top yn neud. So, os mae'r person top yn fel ti'n neud fatha'n hustle fath o beth, fath o actio fath o bod nhw eisiau fod fatha rhyw conman neu rhyw strongman fath o beth. Fel am mae'r cwmni mynd i fod, so maen nhw'n mynd i edrych ar, be di'r peth iawn i wneud, o beth sa'r boss i eisiau wneud. So, maen nhw'n mynd i wneud... Mynd â ni Korean strip bar, Well, exactly. dwi'n credu ffindio chi. So, yeah. So, ni'n licio gweld lift yn dod. Dwi'n meddwl sy'n rhywbeth reit da i chyd. Sy'n neis. A fo mae'r technoleg i hun, tra ni'n defnyddio fo, dwi'n defnyddio unwaith yn Gaerdydd, cwbl o weithiau yn drol arall, ond am wythnos yn Orlando, oherwydd o'n i'n dibynnu arno fo, mae o yn anhygoel, oherwydd ti'n gallu gweld faint o bell i ffwrdd mae'r car, ac faint o hir mae'n mynd i gymryd i gyrraedd chdi. Ac sut fath o gardio. So ti'n gallu dewis, nam fod oedd Excel fel. lot o stwff i gario ar un pryd. Oedd ni ddewis y car mawr. Ac, so disgwyl hwnna. Oedden ni'n gwybod faint oedd yn mynd i gostio. Oedd ddim rhaid i ni estyn pres allan a chwilio am newid a malu cachu fel ha. So oedd yn jyst i cael ei dalu'n syth trwy hwnna. Mae'r technoleg yn anhygol. So sut mae Uber di managio bolsio hyn i gyd i fyny. Wrth bod yn dwats, Iest. Mae'n anhygol. Boys, dwi wedi dod i ddiwedd yn rhestr bach ar y technoleg hyn ffasiwn, sef pad a phapur, o stuff super pwysig i Sherbrans. O, gwan! Gynnu fi rhywbeth arall. Nes i ddim... Eich nes i reid e fewn. Ond mae hwn i wneud efo gwleidyddiaeth i pyn bach, ond... Nath chi glywed amdan y Wikitribune? Do. Reit. Sori, o ti wedi rhoi hwnna arna, gan i dengofio roed ar y rhestr. Y person, be di enw fo? Rhywbeth Welsh? Jimmy Wales. Welsh, same thing. John Welsh. Nawn ni alw fo'n John Welsh. John Welsh. Licio'r John Welsh. Mae pyn o foi. Good boy. Dwi wedi rhoi pres i Joe Welsh. O blaen. Bod tro mae Joe Welsh yn gofyn am bres, mae'n cael pres gynnau. Mae Mr Wiki sydd yn gofyn am ffeif ar y macacw. Wedi sefydlu cwmni i greu newyddion, neu beth ti'n galw'r gair, dim journalism yn Gymraeg da. Newyddiaduriaeth. Newyddiaduriaeth. Wikitribune. Ond fod o'n unigryw yn lle fod ti'n gallu dilyn y stori nôl i'r ffeithiau. Ac fod, hyd yn oed, os ti'n gwybod fod y ffaith yn anghywir, ti'n gallu mynd i fewn yna fatha Wikipedia ac addasu'r stori i ryw bwynt. Diar, anwl, ti hwnnw. Mae werth gwylio'r fideo. Mae'n swnio fatha, ffordd dwi'n disgrifio, mae'n swnio fatha ddiawledig, ond mae werth gwylio'r fideo efo fo yn siarad amdano y peth, a fedra i ddeall pam fod o'n neud hyn ydy oherwydd y backlash yn erbyn fake news a stwff fel la. Mae hwn yn mynd i fod yn hollol groes. Ond, ydy'r pobl sydd yn sgwennu fake news yn mynd i gellu gael, ydy'r... Mae nhw'n mynd i ffidio ffordd i geimio'r system, chos mae gen ti dim o dyda 20 o bobl yn gweithio ar be bynnag dyn Wikitribune yma, a mae gen ti ganodd o bobl yn treffidio ffordd i wneud arian allan o'n fo, yn trio mynd yn erbyn o. A hefyd, oedd Stephen Colbert wedi dod i fyny efo'r syniad o wikiality yn ystod un o'i raglenni fo, lle oedd o sôn am dweud, fel mae mwy a mwy o bobl dod i dibynnu ar gwefannau fel Wikipedia i benderfynu beth sy'n iawn neu beth sy'n ddim. Mae ti'n dod i'r sefyllfa lle a ffaith hefyd bod pobl wedi gallu mynd ag addasu y cynnwys, a wedyn yn pleidleisio ar beth yw'r cynnwys iawn a beth yw'r cynnwys anghywir. Mae beth sy'n wir yn troi fewn i beth mae'r rhan fwyaf o bobl yn cytuno ar. Ia, fod fysa chdi'n gallu fynd i Wikipedia ac edrych ar
ar Cymru, a fod rwy'n di newid y rhif faint o bobl sy'n siarad Cymraeg i 3 am 1 diwrnod. Yeah. A wedyn mae rwy'n yn mynd o'n a meddwl na 3 person sy'n siarad Cymraeg, Yeah. a wedyn mae'n cael ei newid yn ôl i 300,000 neu beth bynnag. Ie, dyna di problem. A wedyn beth sy'n troi fewn i'r syniad ydy bod y bobl wedyn yn gallu cael talu i addasu Wikipedia. So wedyn mae syniad wedyn bod mae beth sy'n wir wedyn yn gallu troi fewn i be mae pob person yn fodlon talu i fod yn wir. So mae cwmni wedyn yn gallu talu i addasu i cofnodion nhw ar Wikipedia. So wedyn mae trychinebau'n ferthol yn diflannu o hanesion cwmni. Mae'r syniad bod tawad y hanes lle mae sôn bod Volkswagen gallu talu i tynnu o'r wrth i tudalen nhw ar Wikipedia yr ffaith bod nhw wedi cael ei greu gan y Nazis yn ystod cyn yr awr fel byd. Fysa cwmni y BP yn gallu talu i cael gwared o'r hanes o'r oil spill yn y Gulf of Mexico. So, dyna mae'n rhaid fod gen nhw rhyw syniad o sut i ddod drost hyn oherwydd mae pethau fel mor amlwg a ti'n meddwl fatha ydy hyn yn mynd i ddigwydd mewn blynyddoedd i ddod. Mae rwy'n mynd i ffidio ffordd o'i gwmpas o. A hefyd ydy lle mae y prosiect newydd yma am cael ei ffeithio nhw ydy o am ddod o beth sy'n Wikipedia. Felly pwy sy'n wedyn yn safoni y gwybodaeth sy'n dod allan a pwy sy'n wedyn yn gyfrifol am creu y cynnwys yma. Ydy hwn rhywbeth maen nhw wedi dalu rhyw independent content editors, rhyw pitw o arian i ysgrifennu straeon, a dydyn ni'n mynd i rhoi fewn i rhyw sefyllfa BuzzFeed aeth lle mae rhyw 8 things you won't believe about what the government's up to now, fath o beth. Number 6 will Wall shock you. Street Journal yn America wedi gwella ers i Jeff Bezos gymryd o drosodd o. Oherwydd fod mae o just yn fatha billionaire ma ac mae o wedi dweud paidiwch y poeni, mae'r papur yma'n mynd i gario ymlaen, just wneud yn siŵr bod chi yn sgwennu'r newyddion a'n wneud o'n iawn. A hyn ydy'r ffordd mae gwefanna, mae newyddiaduraeth am barhau ydy os mae'n rhywun wedyn yn just penderfynu bod nhw ddim yn poeni amdan wneud yr arian. Ond y traffaith ddim ydy'r gwefanna a'r papurau newydd cenedlaethol, y papurau bro a'r papurau lleol. Heina ydy'r lle mae'r trafferthion am fod, chos mae beth sy'n digwydd yn y cynghora, beth sy'n digwydd yn y lleol. Heina ddim yn cael ei adrodd ar, a wedyn dod i pobl wedyn, so mae'r cyngor yn cael ei llenwi fo pobl fatha cronies yr maer, dyda. Mae nhw wedyn yn penderfynu neu rhywbeth am hais. Does a ddim newyddiadurwyr yna i gadw llygad a reportio ar y ffaith mae hyn wedi digwydd. So wedyn nhw'n nhw'n cael get away efo pethau. Ac fanna mae'r traffaith, mae'r ymdrech angen i wneud ydy trio cael ffordd o dalu a wneud y newyddiaduraeth lleol na. So, yn hytrach na rhoi $5 y wythnos i Wikitribune, dylen ni gyd fod yn prynu blowing glass, neu fel dynesydd, neu... Ond, da ni wedi sôn o blaen amdan prosiect Ifan Morgan Jones, amdan wneud newyddiaduriaeth ac Gymraeg i Gymru, ond yn Saesneg. A dwi'n mynd gwybod faint, fysa'n rili ddeu bod faint o gefnogaeth mae hwnna wedi cael, achos hwnna yn mynd i fod yn, fel ti'n deud, mae'r newyddion mawr yn rhywle arall, falle yn yr hinsawdd wleidyddol sydd honni, neu'r newyddion bach dys eisiau ni fod yn canolbwyntio arno fo. Boys, gan bod ni wedi trafod hwnna, da ni'n hapus i symud ymlaen i gloi pethau, efo chydig bach o trafodaeth o beth sydd ar y Iest Rhest yn ddiweddar.
Ac beth sydd yn bin bryn? Bin bryn. Lle ddim meddwl am un i fi. Dydy enw fi ddim digon doniol. Be Shed, da chi'n gwachod? Sioned. Boom! Be da chi'n gwachod, gwrando, chwarae ar hyn o bryd? Rwy'n ni 10 munud bach jyst i orffen pethau off yn un wan efo stwff neis, hwyl, diddannol. Iestyn, Dwi dal ar Silicon Valley. Dwi wedi gorffan hwnna eto. Right. Nes i sôn am hwnna tro dwytha do. A nes i gwneud yma podcast newydd gynnau... Mae'r un... The Digital Human BBC Radio 4 di dechrau nôl. O ie. Ond oedd na un arall nath y boss yn gwaith gyfeirio fi ato fo. Oedd yn ddiddorol iawn wythnos yma. Ar Radio 4 unwaith to. Sbio cofer. Mae'n dod, lle mae'r ffôn. Tyd. Na i editio hwnna allan. Iestyn ffidlan. Ffôn am hanner awr. The Life Scientific. Efo Jim Al-Khalili. Oedd o'n dda iawn. Hwna dda. Oedd. So rheina di'r podcast a teledu, a dwi dal yn chwarae Legend of Zelda. Well, obviously ti dal yn chwarae fo. Ti'n mynd i fo'n chwarae fo am 6 mis. Oh my god, mae'n mental. Ond mae'r map di gorffan o. O beth? Well, Embarrassing. Mae di completio'r prif storyline, ond pam ti'n gorffan o, mae'n dweud faint o'r gêm ti di gorffan mewn canran, a mae di gorffan 19%. Waw. So, ti'n i fynd, a mae Mario Kart yn cyrraedd i Gwener. Oh my god. Gwych. Dwi wedi deud hyn o blaen, mae'r Switch yn massively apelio i fi, achos mae'r peth gosa dwi wedi gasau, achos dwi wedi deud hyn o blaen, mae Wii ni yn dechrau marw. Mae'r controllers rwan wedi stopio syncio hefo'r peiriant yn iawn. So mae hwnna'n really concern i ni, achos oedden ni methu chwarae beicio ar Wii Sports Resort pnawn ma. So oedd hwnna'n achos o stress. Brynz, be ti di stocio fyny ar cyn dy siwrna? Wel, so mae efo'r bod Doctor Who yn dychwelyd i'n screens ni unwaith eto. Mae yna gyfaill i mi sydd yn improviser yn Llundain, yn un o'r bobl sy'n gyfrifol am podlediad o'r enw The Ood Cast. Ac oedd yr prosiect wedi marw allan chdi bach, ond mae wedi atgyfodi fo i greu cyfres byr o'r enw The Ood One Out. Sydd yn dod i dros ben, fyddai'n cael, so dwi'n bod yn ail fynd trwy rei o'r raglenni yna cyn i fi cael mynd ar yr Ood Cast, ar yr Ood One Out. So hwnna'n ipyn o hwyl. So na mwyn bod yn cadw chi gyda'r Doctor Who. Yn blaw mae hynny, bod yn cael ymlaen efo'r podlediadau. Mae yna un arall diddorol o'r enw Destination Pod, o Destination Podcast, sef mae criw o improvisers yn cael siwrna i ryw ben. Sawl yn y car neu mewn rhyw fath o gerbyd yn teithio i ryw leoliad, a mae'r bobl o ffonio fewn i siarad i'r person fel bod nhw ar y ffôn i'r lle yma. So ti'n cael sgwrs o dda, maen nhw'n trio bod yn sydyn i trio cyrraedd prodas mewn amser, maen nhw'n glanhawyr mewn rhyw safle milwrol, mae'r pob math o bethau odd yn digwydd, a mae gyd yn cael ei wneud i fyny yn y foment, a mae o'n hollol wirion mewn amser. Weithiau mae o'n fatha drist, weithiau mae o'n wirion, weithiau mae o'n hilarious. Mae o'n just yn gymaint o hwyl i ryndan efo. Mae o'n griw o bobl da sydd yn gyfrifol dan efo. So mae hwnna'n rhywbeth hefyd. Mae nhw nôl rhyw bythefnos fan, so mae'r aglenni wedi bod yn dechrau dod yn ôl allan eto gyda nhw. So, be oedd yna The eto? Destination Podcast. Destination Podcast. So na i siŵr bod yna link yn yr nodiadau.
Cool. Wel, sôn am pethau sydd wedi dychwelyd yn ôl, mae stori TikTok Q, un o prif podcasts ni, 4 munud o hwyl a sbri a chans i mam gael mynd i'r toilet. So mae'r cyfres newydd o hwnna arno, so mae hwnna wedi dod syth i top yr rhestr gwrando. Mae hyn yn embarrassing. Dwi ddim ond rwan wedi dechrau gwrando ar This American Life. Dwi dal heb di dechrau. Na fi chwaith. Bo fi wedi gwrando ar serial a llwyth o stuff eraill o'r fel NPR type things. Siarad. Mae gen i gymaint o gynnwys allan yna. A gen ti ond... Cyblia. Hyn o glistia. Da ni angen byw yn y Matrix. Mewn Facebook VR. Ac wedyn fydden ni byw y bywyd da ni isio a gwrando a dal i fyny ar y cynnwys. Peth ydi, ti'n gwrando ar podlediadau fel na, a dwi just eisiau jack a job fi fewn a troi fewn i radio reporter. Sydd yn stupid, cos allai ddim wneud stories fel na. Ond mae just y ffordd maen nhw'n cael ei mynegu, a mae pob peth yn cael ei mynegu yn glyweledol. Neu glywedol. So berach ti wedi bod yn... So yeah, This American Life. Shed Sioned, Flophouse. So ni'n gwrando ar Flophouse blynedd yn ôl, ac o'n i just beth yn deall o, achos o'n i just bach yn random, just bobl American yn gweithio ar ei gilydd. Ond, ers i How Did This Get Made, sef podlediad arall amdan ffilms ofnadwy, fynd bach yn weird, mae Flophouse yn dechrau sonio lot mwy normal. Mae'n briliant, cos y basis ydi, da ni'n gosio ffilm ofnadwy, da ni'n siarad amdano fo, a mae'n rili ddoniol, a mae'n rambly tu hwn, sydd yn ei fi dim yn well amdan yr haclediad. Ffaith bod Flophouse mae'n rambly. Dwi, unwaith eto, dwi wastad yn rhoi shout-out i Clara. Episod diweddara, episod mis Ebrill i ddod fyny ar feed fi fanna. Un bach da arall, just yn diwethaf dwi'n mynd gwrando ar, di Food Stuff. So, howstuffworks.com, loads o podlediadau briliant gen i nhw, so gen ti fel How Stuff Works, a wedyn Stuff You Missed in History Class, ydy'r rhaid dwi'n gwrando ar, a wedyn Food Stuff, ydy, mae'n llythrenol, like, bob penod, maen nhw just yn mynd ar ôl hanes, like, bwydydd neu rhywbeth i wneud efo, bwyd, a'r un diwethaf maen nhw'n newydd wneud ydy brunch, so literally ti'n cael fel 20 munud o fel, be di hanes brunch? Mae na, a trwy hwnna, nes i ddarganfod, bottomless Prosecco brunch yn yr Hilton Caerdydd. Bottomless Prosecco brunch. Mae brecwast rhi fi a mae cinio rhi hwyr, so mae brunch yn ideal. So, dothon ni fyny fy syniad tra da ni'n cael bottomless mimosas mewn brunch yn dwrnod. So, oedden ni ffordd... Wel, siwr bod y syniad yna'n briliant. So, oedden ni yn trio cyfiawnhau y ffaith bod ni'n yfad cymaint. A beth ni benderfynu ar, chos oedden ni'n ail llenwi yr un i gwydyr, oedden ni chi deud yn iawn, na ond un gwydyr o ddiod oedden ni wedi cael. Ti di deall, de? Ie. Fe si mewn dosbarth mixio cocktails. O, ni ar y hendw dros y penwthnos, boys. Siaciwch o fi allan, da. Dyn ni gair, a ethon ni fel yr cocktail making class. Beth yna ti cael neud? So, gathon ni wneud... So, enw lle The Botanist. So, dwi'n credu bod yna fel China. So, gathon ni wneud The Botanist. Gathon ni wneud... Wan te, yes, so ti di licio hwn. Mae'n cofio be oedd enw fo, ond oedd yma'n gwydr old-fashioned. Oedd yna... oren a fresh pineapple juice. Double whiskey yna fo. Possibly pineapple liqueur. A llwyd o rew. Ond, a bosib rhywbeth ni... bitters yna fo fyd. Oedd whisky sour? Yeah, of course, bitters. Yeah, ond fel bach yn fruity. Oedd o'n Caribbean whisky sour. Oedd o'n. Oedd o'n ffein iawn. Ac oedden ni wedi darganfod bod fi'n awesome ar wneud cocktails, achos yr holl point ydy, ti just yn goffod fel esgus bod ti ddim yn meindio bod pethau mynd i falu, so ti just yn goffod mynd, swing, woohoo, swing, so ni just yna, neu slow-mo videos o pawb arall, achos bod fi wedi excitio efo iPhone fi, bod fi'n just yn neud slow-mo videos o pawb just yn mynd, a ges i good feedback gen y lodas yna, oedd o'n really good laugh. Ond dwi ddim yn credu fyddai'n newid gwneud y mywoliaeth. Dwi ddim quite digon... Nes i weithio yn Tom Cruise. Old Orleans am gyfnod yn Gaerdydd fy wneud cocktails. Dio ddim yn bywyd braf, de.
Oedd o'n hoglio fel llawr y footy club Aber, rhaid i ddweud. By day, fysa ti'n gallu bod yn recordio rhaglenni ar y radio, a by night, sa ti'n gallu bod yn cymysgu cocktails. Ti'n gwybod, swn i'n bloody lyfio gwneud. Mewn alternative byd, byswn i'n fel glefar ac yn attention to detail, a byswn i wedi gallu bod yn fel rhyw fath o reporter. Drychwch. Mae hwnna'n golygu, dim mwy o teimlo sori jyst o'ch hynna'n, mae'r hwyl ar ben. Dylwn ni jyst rwan siarad ni allan o'r haglediad efo hwn. Ond o'n i ddim dweud hynna, chys... Ond o'n i ddim dweud hynna, chys o hwnna weird. Boys, da ni yn dod i ddiwedd yr haglediad. Tin, cyhyrog, Wel, llyfn, mae'n doniol awr hwn. o 25 munud just ar... Oh my god, go iawn! Oce, wel... Pai poen i fel dorri fel awr i 30 munud. Ac extra. Yes, just 30 munud, a wedyn 3 awr o shit arall ys ti eisiau fo. Diolch yn anadwy i chi gyd am wrando, ni yn gwerthfawrogi fo. Gobeithio bod hwn yn helpu'ch diwrnod chi, os ydych chi'n jogio rhyw fath o marathon neu rhywbeth yn gwrando yn ni, ysdi'n helpu chi bod chi'n rhedeg i ffwrdd o inevitable doom. Da ni'n gallu helpu chi o hwnna. Bryn, pob lwc ar dy siwrne, faith, anhygoel. Dwi'n edrych ymlaen a lot o luniau. Gallu di VR-io ni? VR, ia. VR away. VR-io ni? Gei ti weld ar Instagram i ac roedd hi'n hapus efo hynna. Na fo. Yes, team off in unlle exciting. Bangor? Dwi am fynd i Asa. Mae home bargains yma ma, de. Mae nhw wedi stopio gwerthu coed tan dolyg rwan. Siam. I'r diawl. Be neud di? Ti wedi dorri coeden? Dyn nhw'n sylweddoli bod y gwynt dal yn dod o'r gogledd ac mae'n oer. So, mae stwff barbecue allan yna sta. Fyrrai ti jyst rhoi briquettes ar lle ten yn bydd? So na, un byd diddorol yn digwydd. Na, dwi'n cael mynd i Korean barbecue am tro cyntaf di Sadwn. Yn Corea? Na'n ffodus yn Canton. Ond, a o feddwl bod fi'n rwy'n sydd yn gwirionu ar bwyd o Japan, bwyd o China, bwyd o Thailand, dwi rioed wedi trio bwyd o Korea o blaen. Wel... Deud beth? Na sicr a ddim bwyd o North Korea, dio. Ie. Gan i weld os fydden ni dal yn tro nesa ar ôl i Bryn mynd draw a helpu Mr Trump. Dyna beth ti'n mynd i wneud? So Security great. advisor? So great. It's amazing. It's amazing. Best podcast. We're the best people. So great. So great. Bigly podcast. So great.